abakhona ngolusuku lwanamhlanje. Isihloko sethu sithi Bulukhuni Ubomi, Kodwa siya phambili, ngokubhalwa nguNoma. uNtobeko noThobela ngabantwana bomuntu omnye uNontyatyambo. Umama wabo wathi akubona ukuba akanakukwazi ukukhulisa abantwana ababili ngexeshanye. Omnye umntwana onguNtobeko wamthatha wamsa kumzi wogcino bantwana abangenabani, e-orphanage home. Wasala ngoko noThobela, kuba ke uyise wabantwana waduka nezwe. uThobela ukhulile de wangusomashishini owaziwayo. Uye wanenkosikazi enguKhanyisa. Babethandana kakhulu nenkosikazi yakhe. Umsebenzi wakhe wawungathathi ixesha afanele ukulonwabela nenkosikazi yakhe. Ngelishwa ke uye wasutywa kukufa uThobela. Kanti esweleka nje uKhanyisa ukhulelwe. Uhleli kolosizi ke uKhanyisa ekushiyweni ngumyeni engazi ukuba ufanele kukwenza ntoni, kuba akazange wafunda nto ngomsebenzi lowo womyeni wakhe. Wacela ke ngoko ukuba lowo wayelisekela lomyeni wakhe abe nguye osezintanjeni, ngelixa yena asaqala ukuzifundisa lowo msebenzi. Kwelinye icala, uNtobeko owayehlala phantsi kolawulo le-social workers wathi akuba mdala wakhululwa e-orphanage home. Wathi kuba wayengumntwana othobekileyo, umamiya owayephethe kwelo khaya wamfunela iflethana encinci yokuba azihlalele apho arente. Ngethamsanqa uNtobeko walufumana umsebenzi kwisikolo sabamhlophe apho eSomerset. Nalapho wawufunelwa ngumamiya nalo msebenzi. Wathandwa ke apho umfo omkhulu. Ebeye athunywe ngaphandle anikwe i-school bus okanye i-truck zesikolo. Ngenye imini uNtobeko ethunywe edolophini ukuba ayokhupha iposi yesikolo, wanikwa imoto njengesiqhelo. Ugqibe lokuba angene apho garage ayotha ipetrol. Uthe xa esuka apha egarage, nantso inkosikazi ihleli phantsi bhaxa iziphulula isisu. Lo mntu ingathi ukhulelwe nje, ingathi selekhulelelwe ukubeleka. Kutheni bethu engahoyekanga? Kutheni ungabizi i-ambulance? Ubuzile uNtobeko. Kudala ndiyibizile, ayide ifike. Sekulithuba lemizuzu enga-30 ndilindile. Iphendule njalo le ntokazi. Yiza, utsho emncedisa, emfaka emotweni. Ileqe eSomerset Hospital apho ethe efika nje wabe ekhawulelwa ngabongikazi. Wakhawuleza eleqa emsebenzini ngoko nangoko akuba inkosikazi ithathwe ngabesibhedlele. Ufike esikolweni sele kumiwe ngaye, isikolo sona sele siphumile. Izinto zolosuku akasoze azilibale uNtobeko. Ufike sekulindwe yena, wabeka nje izitshixo. Wathi kwinqununu yonke into uya kuyicacisa ngengomso. Ngale mini uNtobeko wayezimisele ukudibana nesithandwa sakhe uVuyo, kanye ukubuya kwakhe esikolweni. Kungale mini wafika endlwini yakhe kungekho nto, kukhala ibhungane.
eshiye nje ileta ethi angamfuni uphumile ebomini bakhe, kwaye wendile yena sele komnye umzi. Awu madoda, ukhuze watsho uNtobeko engazi ukuthi kuqalephi, kuba ke uVuyo akazange azibonakalise ungoneliseki ukuthandana naye. Uthe xa litshona ilanga elalomini, wathi makakhe ayobona isigulane asise esibhedlele, akhe alibale ngesithandwa sakhe eso singuVuyo simshiyileyo. Uthe engena nje wakhawulelwa ngumongikazi, kanye lowa ebeqale wafikela kuye ngelixa ebesisa inkosikazi leyo. Sele nditshayisa, kodwa mandikuse apho ilele khona inkosikazi yakho, utshilo umongikazi esemincilini emikhulu, empheleka uNtobeko. Elinjani lona usana ukuba luhle, lufana nqwa nawe? Imothusile loo ndawo uNtobeko. Ningakhululeka kuba ke akukho ngxaki elusaneni kunye nakunina. Akubangakho ngxaki kuba ke uNtobeko ubize iUber. Baya kufika kumzi omhle kakhulu wale nkosikazi. Yayalela ukuba makangene uNtobeko bayokutsho kwigumbi layo lokulala, kuba kaloku wayephethe usana. Tyhini madoda, ukhuze watsho uNtobeko ebona ifoto yakhe entla kwebhedi yalo nkosikazi. Kuqhubeka ntoni? Inene lomntwana ufana nalo mntu, lo mntu ufana nam. Akazange afuna uthetha, wamangaliseka ixesha elide. Sekukudala unkosikazi lowo walibalisa ibali de layokufikelela ekubeni umyeni wakhe wayenewele, wele elo awasweleka esalikhangela engazi ukuba kuqhubeka ntoni na kulo. Iwele elikhangela. Kubani elo wele? Wazibuza uNtobeko engazi nokuba makaqale ngaphi na. Kodwa wabuyela e-orphanage home wafuna uyoqonda ngayo konke okwenzekayo. Wafumanisa ukuba nguye elo wele. Wafumanisa ke ngoko kunyanzelekile ukuba akhulise usapho lomnakwabo. Bavisisana nenkosikazi yomnakwabo ukuba uNtobeko abuye ahlale nabo, akwazi ukuqhuba amashishini omnakwabo. Tyhini, injalo nalento. Xa sithetha nje namhlanje sithetha ngabantu asele benabantwana abathathu. Liphela apho ke ibali lethu. Cinga ntoni wena mfundi? Sicela ucomment. Sicela ngoko mfundi ulike, ushare, usubscribe kuba kusekuninzi okuzayo. Kamnandi. Side siphinde sibonane kwilixa elizayo. Bye bye.